media tumhan aname ile tum khay akache song akardom nangli tumhan PPG lo si pini ni tum megarili labangso consistency ko ratrok pen kaching room labangso arili pini ni tum pedoponpo lapen ni tum ladak difu lumbajong a consistency bas name ongdung arat ni tum non ching room lo ajak ke ha berola ahichi parchot along pen hadang nangkang hong atum dadu lapen ajak apia satum anabang ke manja ahichi adung along nangkang hong atum dadu lapen pini ladak tahun lapen inglong kiri apart atum anabang ke dak go boys filong senitum chingrum lo lasenon itum dak pen ilong so pen ate barpo asila hello nitum labangso labangso rili nitum kibinang ko kathekela hello isi non ke bangji parliamentary election ilitum inglong asotum inglong araratum kopuson mensitum edet ilong rikicerai komima halabang somat hasi pini nitum labang sorili bilo lapen pini nitum ceteklong lola kado memang kada cingrum edun edalo atema lumbajong ke angkang tepik lase manjapar atum anja da anwang bedalo lapen berola nangkang hong atum dado manja nangkang hong atum dado pini ladak lo cetekong lo hajara muni sedak cingrum lo latum apan ke BJP lapen kongres atum asonra meeting nang cetong dunon paro po lapen suri sinang pipo po arat kali lagi amet hang jungjung pen methang akia dat pen cekorosi alang litum wanglo lapenang barlo han ke jora tum punoy heng ke jora tum punoy din hajira chokle matum punon ba kapre ka business ke klema tum punon auto ke be ka tum punon alang litum methang aki cekorosi alang litum kei long ria pan mathasi alang litum nang barlo lasi ini labang sori lipen lahalo karbiang long angkang pi inglong akhe inglong asodo anapan kerai komtip jiap po bangke ilitum karbiang long araratum non chini danglo lasi corolo pini alang litum hajar amuni dang ke bar nilitum damtangani anda pubomlo ilitum karbiang long lake kece ke biatum bang nang cerai chip lo latum ben itum cepe jogi pulote ilitum akidun je panda kom se kom dak lumba jong menda nang kidun je tum doping lang atau men ilitum gari bang pedorun ene rate BJP tum jahat meeting nang bidun bon ni tum kacinia tenge sel her group meeting ho pipine meeting badi awa bas haida kacici la puyo gari haida kacici la puyo lason amasi jahat me gari ke long le tum na do ola alun six schedule to the Constitution of India aron ateng pela bangsa council ko son mesitum ke charipon penika thekima halasinitum chasemet nitum sarjai kathar pen along awareness ki pipena jok pini amek prang rentilo lahelo chorolo sinonitum bar polo dapen noni longso pena pinitum sarjai kathar non bang bomlo se ongdung suri armu pen itum dak lumbayong pena minon ke bari pan pangceng onpo pini labang so really long tarabasa si padoji mati nalitum ke expect ateng pen bang pan hatak armu chulo nilitum ake kom naita 60-70,000 bar armu ke pacetong i phasen tum kabor i lahelo milimen ke karetok bepi pu non do bombang ka luru lang su sedu he Sunday market tare pini bang nilin ka ke jon dun po jat lo lason mane kidun iglo he tang ku ke BJP ta dun lo ta kama sabsu kontrak peni tuklen minta bir talong igi matidi amasino na bang kala tuma phansi pahai dun igvek nang po son sinili tunda matha lo ko kar biang lo arak phan kaching hon thek phansi munit tum ke rata tum ta mane arjap thip nangi athe no nolom la pujo election apora hut hedi abi picing beru hakuna ne cing beru la son bang ke nang ni lo mane kupi ma aki mission pulote la aja kong ke thene phansi munit phan akhat thip nangi la penar jap thip nang po nali lai pe telsi asong han ge nali tum manang li bang mane ning ching samolo oh ni ning sing samu la pen nili tung ke meeting du na pora be pusta ke dam tang ning kan ta alang ditum han sen tung ke election pi kadu ka be he misita burial anta kalang lo nili tung ila sinona bang ta
Aku la tung pan si pidun tu po la pen la tung ma pan pa hai vek na ko sini tung ge ni li ning akhalu ta si kadu ka biara se ta mene mang hu nang ne lo te kar biang long jong si cerai thek the pulo te tangka poisa lok ke nang li hajara chudun cho se ta chulong thek lo mati di ti men thu pan lok ke bi pidun ik nang ni angko non la tu ma sarkar bang ke alam si ke doktor la pen alam si ke be chorlu nil tu mi hin pen matha teng te di athe ke along tin se ta me chini dun erlo la pen non a umor sing ti sota alang li non BJP hai der se ta la ke thek u je bang ta kali nile tung ke chuta hem ke dam ta alang tu ma homostia munita anone tu bara long pang ni pleng se dulo aju hedi palu se long le tho jut thom ni thom anu thola tung man ni tung bang ta dun lo lut long le aman ni li nga get theng nam ter der an sa security tung ta na ku lai lu ama se ni pulu nang li tung ke security tung ke ladak si munit bang ma bang bi ma ka du nai pil hachar ke du ik nai sar tu noi bi no hem ke lut long nai mati di lut long le ke ante na puding ha la support si ni li tung ta hedi pini bang ke jon dun tu po ben ang ko dam tang hutan li tung la tu ma se jo sta pini bang ke sar dun ban ti pachini dun be i pulam lo na pa se ku ton li ni tum ke apa tara langso Dalang so Isu orang dak lomba jong pen lo bedi lembayang pen lah nang li tum la pini la so meeting lo ngach tong ni han ke nang li tum mi thang tong jang thuai ta pini lo ma la gari hai bang e chisik lo ma sar tum tong saratum mane la mi thang si chisik le chirung che bat pen si hai kalang di mi thang pin mi thang kam lo ko mi thang aphan kereng ning ji aphan pusini tum ta chirung che bat pen si wang nang li tum la rong si lo ma rong si la non ke dan ke rong si lo rong si lo la pen rong ber la nang li tum rong adung mulom tum ta nang tun bang do ma inut bai ni nang du kalang di Hindi nang lila APSLC han ko an lo nang ning ka chit hedo. ini ka chithe mane chithe olo he mane nang ke ja tum ta non ke kisung botol lo posi alang tum ta nang ya pon pe me po so ning ke chithe posi wang lo ni tum ta